Maitei horyvéva opavavetépe, ko ka'aru porãitépe ñandaty ko koty guasúpe, táva Itúrbepe, ñamomba'eguasu hag̃ua ápe ñane irũnguéra omog̃uahẽva ijapýpe iñemoarandu. Ha'ekuéra oguapýma ko'ápe, oje'i guive ha ohasa peteĩteĩ ohapyhy upe kuatia'atã ha'éva peteĩteĩva mba'e. Ame'ẽse che maitei horyvéva tembikuaajára katupyry Castorina González de Vega, avei karai Germán iména, oĩnte omoirũva ko tembiapo guasúpe, avei mbo'eharakuéra, ápe oĩ mbo'ehára oguapýva hína ko árape ohupytýva pe ñemoarandu ijyvatevéva peguerekóva peẽ ko'ápe ha'éva pe mbo'erekokuaahára. Ha pe pene mbo'eharakuérape ojerovese chupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete oĩva ko'ápe hikuái. Avei ñane g̃uarã mbo'ehára ojepopete. Ha pe jaguereko mokõi mbo'ehára omoñepyrũ va'ekue Ateneo rembiapo, mokõivévape g̃uarã angeténte ohasa ogueraha pe kuatia'atã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ohecharamohápe chupekuéra. Avei che maitei horyvéva opavavetéva oikóva táva Itúrbepe ha ijere rehe, ha pe oiméramo táva ruvicha ha mba'e umívape g̃uarã maitei tog̃uahẽ peẽme peteĩteĩvape. Ha avei che moirũva ko árape, mbo'ehára katupyry María Antonia Rojas Aranda ha'e avei omotenonde Ateneo rembiapo, táva Ka'asapápe oĩháme avei mbo'ehára Guido ha avei ou hína ko ka'arúpe che rembireko ha'éva mbo'ehára guarani Sabina Núñez. Péicha pe maitei rehe ha'ese peteĩteĩva peẽme pemohu'ãva vy'apavẽ ndetuichapajepéva. Pe vy'a pavẽma voi hína, pe pavẽ he'ise ijapyra'ỹva ha pe ary jey ñambotuichavéta ikatuha peve. Mba'e guasuete pehupytýva ha ápe pende rógape, natekotevẽikuri peho ambue távagui peñemoarandu hag̃ua. Aremíma ápe tembikuaajára, mbo'ehára katupyry ha'éva Castorina rembiapo rupi, heta tapichápema oñehekombo'e ko'ápe. Upéva rehe avei ajerurese mbo'ehára Castorina-pe g̃uarã peteĩ jehechakuaa, peteĩ jepopete hatã porã ha pe itúrno tuichakue javeve hetaiterei tapicha oñehekombo'ékuri ko'ápe, hese ae. Ha péva peteĩ mba'e tekotevẽ akóinte ñanemandu'a porã jahecharamo ha ñamomba'eguasu. Ko ary ohasava'ekue oparamoitéva 2025, 2025-pe Ministerio de Educación y Ciencias ohecharamókuri mokõi mba'e ha umi mokõi mba'e réra oipuru ombohéra hag̃ua mbo'esyry ñemohu'ã, ñande ja'éva acto de graduación, acto de colación. Peteĩvape ojehecharamo oñemomba'eguasu pe guarania ja'éva ñande, ág̃a pe héra ypykue Guarani A va'ekue. Guarani A, pe guarani ñe'ẽ guarani reko ha pe A he'iséva el fruto del guarani. Ha upéintema ñande ñamoguarania chupe. Pe guarani apohare niko peteĩ ñande rapicha heñói va'ekue amoite Paraguaýpe, peteĩ tekoha mboriahumíme pe Paraguayetépe oĩva hérava Chacarita. Ha upépe heñói isy ndive okakuaa, ipore'ỹ itúva, ojehuhaguéicha ojehuháicha heta hendápe. Pe kuña pyapy, pe kuña mbarete ha'e va'ekue isy, aipotánte peikuaa ha'e oñe'ẽ va'ekue guaraníme, ndoipurúi castellano, oipuru pe guarani ára ha ára. Ha pe mitã ha'e omokakuaa va'ekue hérava José Asunción, ha'éngo okakuaa avei oñe'ẽhápe guaraníme. Upévare ha'e omohu'ãvo pe tembiapo guasuete ombohéra va'ekue guarani ha ha'e pe guarani rehe imandu'a. José Asunción Flores okakuaa péicha mboriahu rekópe ha isy oime'arã pe ñeporandu mba'épe piko ha'e omba'apo, mba'eicha mba'eichakue mba'eichahápe ha'e omongakuaa kuri pe mitã'ípe. Ha isy niko ojohéi ao, ha pe ojoheihápe ao omono'õ pe pirapire, ha pe pirapire rehe ha'e ha imemby okakuaa hikuái. Oikove hikuái. Ha ndaje peteĩ ára mitã mitã'i hekópe ajéva, ñembosaráipe. Ndaje oñemombe'uháicha upégui ha'e ipopa'ã peteĩ mbujape pehẽ rehe, castellano-pe oje'éva mbujape pehẽ, un pedazo de pan. Ja'étaramo ambue ñe'ẽme omonda, ha péango pya'e og̃uahẽ isy apysápe, ha pe kuñakarai ipochyeterei rasákuri hendive. Isy ipochy. Ha he'i chupe, Chéngo péa pe mba'épe norohekombo'éi kuri. Péango ndajajapóvai. Ha péguintema namombyrýi hógagui ogueraha pe tahachi rógape, cuartel de policía-pe. Ha og̃uahẽ upépe, he'i umi tahachikuérape, Ahejáta peẽme pehekombo'emi ñandéve. Ha péa ojapóvo, umi tahachikuéra omohendákuri José Asunción Flores-pe pe mba'epu aty, la banda de música de la policía, ko'ag̃aite peve ñahendúva jahecharamóva. Ha upépe ha'e mitã'i ajéva okakuaa umi karai ikatupyrýva, ombopukuaáva heta mba'e umi apytépe mbaraka umía ha opurahéiva. Ha ha'e oñepyrũ okakuaa umi apytépe. Ha oĩ peteĩ mba'e ha'e ohecharamóva avaeguasu nombopuséiva. Pe mba'e héra trombón. Ha ha'e oñepyrũ ombopu pe trombón. Ha upe haguérema upéi oñembohéra kuri José Trombón. Ha okakuaa okakuaa ha umi hapichakuérandi ohógui ha'e umi ára mbotyhápe, cumpleaños ja'éva, sapy'ánte oĩ omendáva, oho hikuái ha'ekuéra ombarakapu, opurahéi ha upéva rehe oñehepyme'ẽ chupekuéra. Ha peichahápe ha'e omono'õ pe pirapire. Okakuaave okakuaave ha pe hekovépe ojuhu peteĩ tape ko'ápe ndojehechaporãiva'ekue upéramo. Ha'e oikékuri pe comunista rekópe. Ha ohasa umi ára, ohasa umi ára, amo hapópe oñemosẽ ko ñane retãgui. Ha oho Argentina-pe. Ha pégui jepéma ousékuri ndikatuvéima. Ha'e omanókuri Argentina-pe 1972-pe. Ha oĩ o'ápe ha amo ha'e omboapu'a pe hembiapo tuichavéva, hérava upéicharamo Guarani-a, Guarania, jejekuaa ko'ág̃a. Ha tape rehema omoirũ ichupe peteĩ gua'i ja'étaramo Guairá rehe, Villarriqueño, ha'e va'ekue Manuel Ortiz Guerrero, ha hendive ojapo umi pumbasy iporã porãvéva, umi apytépe India térã ne rendápe aju. Ko'ag̃aite peve hyapúva, ohasa sa ary, cien años, upéva oje'e el centenario de la Guarania. Ha pe mba'eguasuete ojehúvo 2025-pe, Naciones Unidas, UNESCO rupive, omboguapy ikuatia rehe ha he'i La Guarania es Patrimonio Cultural Inmaterial de la Humanidad. 2025-pe, ombotývo sa ary, Guarania ndaha'evéima paraguayo mba'e año, péa opavavetéa jaikóva ko yvy ape ári mba'e. Ñaporandúvo mávapa ijapohare, ja'éta José Asunción Flores. Ñaporandúramo moõguápa ha'e, ja'éta Paraguái. Ha ñaporandúramo máva mba'épa ko'ág̃a pe Guarania, opavavetéa mba'e. Mba'éichapa peteĩ mitã'i imboriahumi okakuaa ha pe hembiapokue iñasãi ko yvy ape ári. Ha ambojo'a peẽme, péa oñe'ẽva'ekue guaraníme ha isy oñe'ẽva'ekue guaraníme. Pe ambue téra ojepurúva he'i Escolástica Barrios de Gil, ha ore ko'ápe roiméva mbohapyvéva niko ko pyharevépe roiméma kuri San Juan Nepomuceno. Ha upépe amombe'u kuri mávapa pe kuñakarai. Ñepyrũrãme ha'e omenda mboyve héra pukumie, ha'e héra va'ekue Escolástica María García del Barrio Díaz de Bedoya. Haimete héra ha'e kuri ko pyharevépe, ipuku. Ha omendávo opytántema ha'e Escolástica Barrios de Gil-pe. Ha oimérõ peichahágui peñeporandu amápe upéva mba'apohápive. Ha ko'ág̃a ae pe mbo'esyry ñemohu'ãha rupi oñemombe'u mávapa pe kuñakarai. Katuetei ko'ápe pende apytépe oĩ heta oikuaa porãva, ohendúmava. Pe 1864-pe mbohapy tetã oĩva ñande jerére oñomoĩ hikuái peteĩ ñe'ẽme ha ojeity ñande ári, ou hikuái ñande jukapamo'ã hikuái. Péva pe ñande ñahenói la Guerra de la Triple Alianza, oĩ he'íva chupe la Guerra Guasu. Ha che ahendu jepi Perry sapy'ánte imandu'ávo péare he'íva la Guerra del Paraguay contra la Triple Alianza, ha péa he'íva he'i vai ha pe he'íva noĩporãi. Ja'e porãtaramo ja'eva'erã la Guerra de la Triple Alianza contra el Paraguay. Ha'ekuérango umi ova'ekue ñande ári, ñandéko ndajaipotáikuri pe ñorairõ. Ha mba'épa ojehu va'ekue? Pe 1864-pe peteĩ kuatia kóa joguahápe omboguapy hikuái héra ha he'i hikuái ha'ekuéra ipopa'ãtaha ko ñane retã rehe oñemomba'etaha ha oñomboja'óta hikuái kóva ko yvy guasuete héra va'ekue upérõ guare ko'ag̃aite peve Paraguái. 1865 oñepyrũ. 1866-pe oikéma ko ñane retãme, Ñe'ẽmbukúpe. Ha pépe umiára katuete oĩ peteĩ purahéi akóinte ñanemomandu'a he'íva Urupa'yty Estero Bellaco, umía ja'évo ñanemandu'a hína umi ñorairõ oiko va'ekue Ñe'ẽmbukúpe. Ha peteĩ tuicháva pépe ojehu va'ekue Humaitápe. Ha upéi ohasa pe ñorairõ og̃uahẽ ko'ápe Paraguay jere rehe, ha pépe oĩkuri Ytororõ, Avay, Ita Yvate avei oñembohérava Lomas Valentina. Ha upe riremíntema, 1869-pe, Piribebuy ha Costa Ñu umía. Amombe'úvo peẽme ko'ã mba'e ikatu hag̃uáichante ikatu hag̃uáichante penemandu'ami umía umi mba'e rehe. Oikévo ñane retãme hikuái ha'ekuéra he'i ohasáta peteĩ jasy, ha peteĩ jasýpe opátama ko ñorairõ he'i hikuái. Un mes, amo hapópe pe ñorairõ hi'are poteĩ ary, seis años, seis años aja ñandejuka hikuái. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve ñaime ñande un millón ko ñane retãme. Oĩ he'íva novecientos mil ha oĩ he'íva ochocientos mil. Ha pe ñorairõ opa amoite Cerro Corápe ñane remby el 10%. 90% ko ñane retãme oikóva ojejukapaite. Ha ndaha'éi ko ojejapínteva, oñeñakã'o umívape, taha'e mitã, mitãrusu kakuaáva. Jejahéi vai rehe ñañe'ẽ hína. Ha ñande heta jey ndajaikuaái umi mba'e. Oñepyrũva ha'eháicha un millón, opakuetévo cien mil. Aporandúramo peẽme, ndajavichéne peichahágui Iturbe ha ijere rupinte jahupytykuaa pe cien mil tekove jaikóva ko'ápe. Ha pe un millón-gui novecientos mil ojejuka, térã ochocientos mil ojejuka va'ekue, térã novecientos mil ojejuka, 10%, ndaha'éiramo cien mil, noventa mil, ndaha'éiramo noventa mil, ochenta mil japyta. Ko árape, pyhareve ha'ékuri ha ha'e jeýta ko'ápe, El Paraguay es un gran cementerio. Jajo'ohápe jajuhúta ñande rapicha kanguemimi ko'ag̃aite peve. Ha upégui jaju ñande. Ha pe ñorairõ guasu aja, peteĩ kuña 1867-pe, hérava Escolástica Barrios de Gil, ohechakuaávo umi ñane retãygua oñorairõva oikotevẽha heta mba'e hi'upyrã ha mba'umía, ha'e ohenói hapicha kuñáme ha he'i chupekuéra, Umi mba'eta mba'erepy peguerekóva, taha'e ha'éva, ikatu kuãirũ, ikatu namichãi, ikatu pirapire, peguerumína ñamono'õ ha péa rehe ñaipytyvõta ko ñane retãme. Ha péicha ojapo. Ha ojapo avei peteĩ jopói neporãmba jepéva ñane retã ruvicha upérõ guare, ha'éva Francisco Solano López-pe. Ome'ẽ hikuái chupe peteĩ kyse puku neporãmba jepéva, una espada, un símbolo del poder y de la victoria. Ha péva ojapo pe kuñakarai, Escolástica Barrios de Gil. Ñambyasy, agosto, jasy poapy 1868-pe ha'e omano. Ág̃a peteĩ iñemoñare, imemby kuimba'e peteĩgui oiko ñane retã ruvicha upe riremínte. Presidente de la República, héra va'ekue Juan Bautista Gil, péva imemby kuimba'e. Ha ja'évo Escolástica, che chemandu'ase avei ko árape ha peikuaáta ag̃aite mba'érepa umi mba'e vaiete oiko va'ekue peteĩ ñorairõ oiko va'ekue táva Piribebuy-pe. Piribebuy-pe oiko peteĩ ñorairõ ndajojaháiva ko yvy ape ári. Tuguy ha omanóva rehe ñañe'ẽtaramo jahava'erã Piribebuy-pe. Pe jejahéi vaivéva pe oiko ñanderehe. Ndaje peteĩ ára voi porã ojeréma hikuái omongora Piribebuy 20.000 aliados. Haimete brasileño meme. 20.000. Ha Piribebuy-pe oikóva 1600 tapicha. Umi apytépe oĩ mitã, mitãrusu, mitãkuña, kakuaáva, itujáva, ig̃uaig̃uíva. 1600. Ha'ekuéra ou 20.000. Ha mba'e ojapo hikuái oñemboja Piribebuy táva ruvichápe, ha peteĩ umi mitãkaria'y hérava Pedro Pablo Caballero. Ha che ha'évo héra oĩ he'íva jepi chéve el prócer. Ha péa ndaha'éi, péa pe el prócer héra Pedro Juan Caballero, kóa héra Pedro Pablo Caballero. Héroe de Piribebuy, avave naimandu'áiva hese. Ha oñemboja hikuái umi brasileño hendápe ha he'i chupe, Ore roju ko'ápe ha peẽ peñepomoĩva'erã oréve ha peñesũta ore renondépe. Ha Pedro Pablo Caballero he'i upévape, Nahániri, ore romanóta ko'ápe ñembo'yhápe, ág̃a noroñeme'ẽmo'ãi araka'eve. Ha pépe oñepyrũ pe ñorairõ. Ha pe pyhareve asaje rupi g̃uarã ha'ekuéra omombytéma ojukáma ochocientos ñande rapicha. Kuimba'e kuña taha'e ha'évape, ochocientos. Ha hemby ochocientos. Ha pe oiko peteĩ pytu'u'imi ha pe riréntema oñembojoapývo pe ñorairõ, peteĩva ñane retã ruvicha, hérava Capitán Solalinde, ohecha péicha henondévoty kavaju ári umi aliado ruvicha. Peteĩ general pe oĩva henondépe, héra va'ekue João Mena Barreto. Ha ohechávo pévape, ha'éva pe omotenondéva aliado-kuérape, ha'e ohenói peteĩ ikatupyryvéva mboka jepurúpe Piribebuy-pe. Ha mávape ha'e ohenói? Ohenói peteĩ mitã'ípe, papo ary quince años oreko va'ekue. Pe mitã'i héra Gervasio León, avave aña ndoikuaái chupe. Gervasio León héroe paraguayo, héroe de Piribebuy, oñemboja ha pe Capitán Solalinde che ha'e jepi opavavéva peime piko ohenói Gervasio León-pe inglés-pe, térã francés-pe, térã portugués-pe, castellano-pe ohenói chupe, ha nahániri, ohenói chupe guaraníme. Ha Gervasio León oñe'ẽ guaraníme. Ha he'i chupe Capitán Solalinde rehechápe pe kavaju arigua, ahecha he'i, ha ejapi ha ejuka ñandéve. Péa he'ipávo pe mitã'i ojapi pe General João Mena Barreto-pe ko'ápe hyevýpe ha omano. Ojuka aliado ruvicha Piribebuy-pe oĩvape. Ha péa oikuaávo pe Triple Alianza ruvicha guasu, el supremo comandante de la Triple Alianza hérava el Conde d'Eu, oikuaávo péa ipochyeterei. Nimbora'e pe omanova'ekue pe general, el Conde d'Eu mborakujára. Ha péa ojehúvo el Conde d'Eu osẽ he'i, Pejukapaite chéve Piribebuy oĩva. Pembogue ñandéve Piribebuy ha pehapy chéve Piribebuy. Ha péicha ojapo hikuái. Ou kavaju ári, ohasa oimeraẽva ári, mitã, mitãrusu, oñakã'opaite pe kyse pukúpe oĩ haguéicha. Ha ndaje pe asaje riremi og̃uahẽ hikuái peteĩ tasyo, peteĩ hospital-pe. Pépe oĩ seiscientos poteĩcha ñande rapicha ha oĩ brasileño ijapytepekuéra oñangarekóva hesekuéra paraguayokuéra oike hikuái ojapi umi pépe oĩvape ha ohapy hikuái ha pépe omano seiscientos tapicha pe tasyópe. Ñande ñanemandu'a jepi Ykua Bolaño rehe, ndahi'aréi ojehu va'ekue cuatrocientos pépe omano. Piribebuýpe ojehapýkuri seiscientos. Ha opakuetévoma ndaiporivéima kuimba'e. Ha pépe osẽ Escolástica joguaha, Kuña Paraguái yryguigua oje'e oĩ hague hikuái sa kuña, cien mujeres. Ha umi kuña ndaha'éi ñorãirõhára, umíango ndoipurúi apuka ha mba'e oguereko ipópe hikuái, yvyra, ita, ytaku ha liméta jekakue, botella ja'éva. Ha péa rehe osẽ hikuái ombohovái, aipotánte pe peñakãme peha'anga ñandéve 18.000 brasileños hembýva upérõ ha sa kuña Paraguái, cien mujeres. Sapy'aitérõ g̃uarã sesenta kuñáme ojukapáma, oñakã'o hikuái, sarambi ojapo chuguikuéra. Ha umi cuarenta hembývagui, hembývare, ha'ekuéra oñembosarái ára ha pyhare. Ára ha pyhare ojopyru hikuái orairõ umi kuñáme, ha'éta peẽme ambue ñe'ẽme, oviola umi kuñáme. Sarambi oiko peve. Ha ohasa umi ára, ha ohasa umi ára, umi kuña ohechakuaa hyeguasu hague. Ha ojapo hikuái peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva ko yvy ape ári. Ha oimérõ pende apytépe he'íta ág̃a upe rire mba'érepa ojapo hikuái pe ojapóva. Ág̃ante che ha'éta peẽme ikatúramo sapy'aitemi jaha tapykuévoty ha ñañemoĩmi hendaguépe ha jaike isapatukuérape ha ñañandumi ñande pe ha'ekuéra oñandu va'ekue. Ndaiporichéne hi'arétavape ko sapy'aitemi. Umi kuña mba'e ojapo oikuaávo hyeguasu hague brasileño-gui, ojuka hikuái hetepýpe imemby, ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare, iviolador ñemoñare. Péa ha'e pe kuña Paraguái. Upégui ñande jaju, upégui peẽ peju, ha pe pende retave kuña ko atýpe pemohu'ãva. Ha péape ha'eséva peẽme, ndahi'aréi peve Francisco oikove aja el Papa he'ími va'erã la mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Ha ha'e he'íkuri upéva oikuaágui pe ojehu va'ekue pe ñorãirõ guasúpe. Ha'e oikuaa porãve ñandehegui pe ñane ñane retã rembiasa ko'ág̃a amombe'úva peẽme. Umi umi kuña noñe'ẽi va'ekue ingléspe, noñe'ẽi va'ekue francéspe, portuguéspe térã castellánope. Umi kuña pépe omano va'ekue ojejukapa vaipa va'ekue ha umi ojejahéi va'ekue hesekuéra umíva guaraníme oñe'ẽ va'ekue. Ohasa irundy ára, irundy ára ha péicha jey oikóva Costa ñúme. 4000 mitã'i, 5000 ha 16000 brasileños ndaipóri hendiveikuéra aichejáranga, ojukapaite umi mitã'ípe oñakã'o ohasa hi'arikuéra kavaju ári. Ha amo ipahápe kóa ko aravo rupi ohapy hikuái el campo de Costa ñu. Ha umi mitã'i péicha omanomba hikuái. Oĩ sa'imimi peichahápe hekove jey osẽ va'ekue upégui. Ha 1500 mitã'ígui oiko prisionero, prisionero de guerra, ndaipóri peichagua ko yvy ape ári ojehu va'ekue, ápe ojehu va'ekue Acosta Ñúme. 1500 oiko chuguikuéra prisionero de los aliados. Upégui jaju. Ha umi mitã'i pépe hasẽ va'ekue, ojerure va'ekue apytyvõ, umíva ndojeruréikuri pytyvõ ingléspe térã castellano térã portuguéspe. Umíva hasẽ soro guaraníme. Guaraníme hasẽmba hikuái. Ha opa pe ñorairõ, amoite Cerro Corápe ha'e haguéicha hemby 10%. Ha pe 10%-pe haimete 90% hemby va'ekue kuña. Ha kuña ha'e umi upéi omopu'ã jey va'ekue ko ñane retã. Hetaiterei imemby hikuái. Pépe ae ñande ikatúta jaikuaa moõguipa jaju, mba'érepa jaikove, mba'érepa ñande paraguayo gueteri ko'ag̃aite peve. Umi kuña Paraguái ojapo va'ekue ndaipóri ko yvy ape ári ojapo va'erã. Diez, doce, quince, dieciocho, veinte ha mba'e imemby. Ha peichahápe, sesenta años, poteĩpa arýpe, oñepyrũ jeývo ambue ñorairõ Bolivia-ndi, ñande reta jeýma. Ha jepémo upéicha Bolivia-pe omano jey hikuái 30.000 ñande rapicha. Umi kuña pe guerra guasu rire imemby va'ekue ha'e haguéicha peẽme heta imemby va'ekue, umía hekombo'e jey kuri guaraníme imembykuérape. Umi kuña noñe'ẽi va'ekue ambue ñe'ẽme, umía oñe'ẽ guaraníme. Upéva rehe amombe'úvo peẽme ko'ã mba'e chemandu'ávo José Asunción Flores, mitã'i guarani oñe'ẽ va'ekue, ha umi kuña Paraguái, Escolástica Barrio de Gil, Ramona Martínez térã umi kuña omano va'ekue Piribebuy rehe, ha umi kuña omongakuaa jey va'ekue ko ñane retãme Guerra Guasu rire, umía oñe'ẽmbaite va'ekue guaraníme. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme rombojoapy peteĩ mba'e rohecha hag̃ua, rohechakuaa hag̃ua opavavévape, opavavéva renondépe. El Centenario de la Guarania, la Recordación a Escolástica Barrio de Gil ha peteĩ mba'e tuichavéva Ateneo-pe 2025-pe rohecharamo romomba'eguasu kuña Paraguáipe. Ápe pende rérape ha mayma kuña ápe oĩva, sy, térã tembireko, térã tajýra, umívape g̃uarã ajeurese peteĩ jepopete hatã porã. Para todas las mujeres del Paraguay, un reconocimiento por ese valiente ejercicio de la labor de una mujer en el Paraguay. Ne'ĩra ñande jaikuaa mávapa ñande ha péa pe tembiasakue ohasa peẽme ko'ág̃a. Pe kuatia'atã upéi oñeme'ẽtava peẽme pe ha'etéva, péa gueru peẽme. Ha péare tekotevẽ ñambo'e porã ha jahayhuka pe ñane ñe'ẽ. Pe guarani ndojehekýi va'erã ñande apytégui. Araka'eve péava ojehekýivo ñandehegui, ñande ndaha'emo'ãítama paraguayos. El Paraguay no existe sin el guaraní, y el guaraní no existe sin el Paraguay. Mokõivéva peteĩnte, upéva rehe ko árape ame'ẽ peẽme che maitei, che aguyje, che vy'apavẽ peteĩteĩvape, ha ápe ko kuña guasu, kuña karai guasu ha'éva mbo'ehára Castorina ha mbo'eharakuéra hendive oĩvape heta vy'apavẽ avei. Aguyjevetémante che rendu hague rehe, tajahasa porãite ko ka'aguy.